sul aimu , palju sul üldse lugust on ? ei . ei ole ? ma arvan , et üks tegelikult kõik need , mis on ikka kirjutatud sahtli põhja , mis ei ole kunagi ilmavalgust näinud , et ma arvan , et siis 300-400 ringis isegi . et nüüd meil on , meil on mingi , issand , palju meil neid stuudioalbu on , noh , koos nende muusikalide ja asjadega , mis on tehtud , ikka omajagu ka . ja praegu ka kirjutad ? ikka , või noh , mis kogu aeg , selles mõttes , et nagu ma enne ütlesin , et elutempo on ju selline , et tegelikult iga asi tahab nagu saada natukene süüvimist . mul on mitu aastat juba raamat pooleli , ma lihtsalt ei ole viitsinud istuda maha ja . Enda tegemistest ? ei , ei . lihtsalt välja , nagu romaan ? jah . ahah . see on laste romaan . laste . lastele ei mõeldud jah . Juulikuu lumi jah , ta ühe otsa kirjutasin tast niiviisi , et see lugu ei tulnud nagu ühe korraga ja ta tuli ka seal 90 mingi 2-3 äkki . ja oli niiviisi , et ma kirjutasin ta valmis , hakkasin seda , mul oli nii , et esimese salmi kirjutasin ma ära . ja siis ta jäi kuidagi mul riiulisse , siis ma tulin siia , siis mul oli aega . ma hakkasin , võtsin oma selle paksu kaustiku , kus mul olid kõik asjad . hakkasin neid vaatama , siis ma leidsin selle loo üles , siis ma kirjutasin ta valmis . siis ma läksin , mängisin seda bändile , bänd ütles , et oi-oi , see ei ole küll kellegi lugu , et see päris nii halba lugust , et päris igat asja , mida sa kirjutad ja jaotad , ei tasu ka  no me olime siis siuksed ikkagi , et siis oli tähtis ikkagi see näpud püsti rock n roll , et see oli nagu kõige tähtsam asi . ja . see oli , eks ole , 90-ndate teises pooles . esimeses ikka . No, ja siis , kui meil oli , kidramaste vahetus ja bändis oli sihuke pereheitmise aeg . siis tuli Elmar Liikmaa ja ütles , et kuule , nüüd on uusi lugusid vaja . et mida järgmisena plaadile nagu teha ja mõtlesin , et näed , et hakkame otsast minema ja sealt otsisime ja siis ühel hetkel ta ütles , et mis asi see on . ütlesin , näed , see läheb nii . no ta oli natuke teistmoodi . ja siis Liikmaa mängis sinna selle geniaalse kitarrirühvi ja ja nii ta oligi ja tuli välja , et ongi see meie bändi selline kõige tähtsam , kõige olulisem lugu lõpuks , päeva lõpuks . lubasin , et ma enam kunagi sellise asjaga nagu Eurovisioon nagu üldse kauge kaarega käib mööda . kurat jälle ma olen seal , eks . et selles mõttes see on , sai ju endale lubatud , aga nad ütlesid , et tegelikult nad kutsusid mind ju plaadi peale laulma , laulsin seal plaadi peal ära . kõik oli hästi juba  ja siis nüüd üks päev olid mul ukse taga , ütlesid , et kuule , et ole hea , et kirjuta siia lepingule alla , mis kuradi leping siis ikka on . no vot , on siin , et lähme Eesti Laulule , aga siis ma mõtlesin , et noh , minu meelest see lugu nagu , ta on väga hea lugu , aga noh , ta kindlasti kohe ei ole mingisugune ei Eurovisiooni ega ka Eesti Laulu formaat , onju